Jim. Horas madihita saluhna. Shalom. Ada orang so tapuka parminggota. Adong songon informasi. Jadi di parminggota di Bagasan Manogoton dakpola behita adong songon LCD. Jadi asa marhite acara nadong dihitabe di tiktingi asa tabereng bema songon susunan acara songon inang adong do buku ede manang bibel di bakut tabe asa tatiup be alani alanunga jupang betikina asa tapuka ma parmigota tapuji matuhata marite maredehita sen bukede nomor 560 sia ayat sada satro di ayat tolu. Hite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi purbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohanami do ale de bata, asini roham di parsitongan di joromi, sumantu guarmu do baritam ale de bata, ro di ujung ni tanoon, gok hatigoran do siamunmi. Tibuldo Jahoba jala pujion situtudo di bagasan hutani de batata di atas dolok habadiaon nai. Haleluya. Haleluya.
Ale Tuhan de bata jala amanami, sai togo-togo jala rajai marohanami marhite-hite tordimi, asa olo hami manangihon dohot manjalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jala lambadiah rohanami, sai urupi ma asalam marhaposak kami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus, asa jupa kami hanguluan saleleng nileleng na. Amen. Tapuji matuhata, marhite marede hita sen bukede nomor 184 ayat 5 dohot ayat 6. Tatangihon mapatik ni debata ima nanin sian Parjamita 12 ayat 10. Pangaripunan ni sudepoda nang itabege oddo habiari debatata jalaradoti akkatonana ai ido inana singoton ni ganup jolma ima saat narap mangidogogo mahita sia tuhata ale Tuhan debata sai pargogoi mahan mangulaon na hobat tupatikmi. Amin. Tapuji tuhata marede hita sian buku ede nomor 333 ayat 1 dohot ayat 2.
Tatu putima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupaon hasesani dosa dihami halak na dongonol. Marhiti anak haholongan ni roham. Saya asim roham dihami akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasa rohanami hasesan dosa nami. Lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami diasin ni roham. Alai asahot rohanami marhapus yaon. Lahu manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asahu pasatami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu. Jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigay mahata baga-baga taringot to hasesani dosa. Songonod do hata ni Tuhan Yesus, romahamu tuau, hamu akan aloja jalan nasorat, hupasonag pe hamu. Buat hamu maaguak, augak kutu hamu, guro kamu masyan au, ay nalabok do au jalan naserep marroha, asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do augag ku jalaneang do dohot nahu papursaton. Hasangapon mandi debata na di Gijang. Tapuji matuhata marhite marede hita sian buku ede nomor 160 sia ayat 2 dohot ayat 3. Tong
Turpuk epistel di parminggota di bagasa sadereon ngimana nenet sian Matius 10 tolu Matius bidu 10 tolu mamuka maisian ayat sada sa rodi ayat sia tajaha mar sikat soring. Pitu upama taringot tu harajaon ni di bata. Dina sadari ruar ma Yesus sian bagasi lau hudul tu pasir ni tao. Dungi godang di hatau tu nasida huhut pake upama nin nama na lau tu baliat dos hala panabur lau manabur. Alai anggo nadeba tu tano na batuon do madabu dina sosadia hapal tano jada tibu matubu dibahen na sobagas tano disi. Anggo nadeba tu parsihupiat do madabu las tubu do akka sihupi gabe dipisati ma emei. Hamu akan namar pinggol hamu mai ima yang go sahatna martua do akan atumangihon hatan ni debata jalan nau peopsa. Amen. Tapuji ma tuhata marhite puji-pujian sankor paropuan gabungan.
Tapuji matuhata marede san buku ede nomor 575 ayat 1 dohot ayat 2. Ulang ayat 1. Tidak ko mahaporsyaw tay, songon na hinatidak ko ni dong atas sa porsyaon di sadok purtibion rap mahita mandok. Hau porsya di debata Jehovah, ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangit dohot tano. Hau porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tidumbuhan si Maria, na gabi-gabi setodi purba dia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na berni di panguman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanwatoru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi purbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni ala Kristen akan nabadia, dohot dia sesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot hang uluan nasora suda. Tapuji Tuhata, marhite pujian sian kor ama Ebenezer.
Tapi gay matikting di bagasan minggutta sadareon. Warta jemaat bagi kita Minggu 16 Juli 2023 dengan topik Pangaramotion ni debata tu bangso na pinilitna atau pemeliharaan Allah bagi umatnya. Satu, nama minggu kita hari ini Minggu ke-6 setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. 2. Statistik. 3. Dewan Koinonia. A1. Retreat dan pembekalan NHKBP. Pada hari Jumat sampai Minggu 14 sampai 16 Juli 2023, Naposo Bulung HKBP Makassar sedang melaksanakan retreat dan pembekalan bertempat di Tanjung Bira, Bulukumba, yang diikuti oleh Naposo Bulung sebanyak 43 orang. Pendamping NHKBP Nyonya H. Simanjuntak F. Boru Siahaan. Pendeta fungsional, Pendeta PDM Lubis MTH, dan Parhalado Amang Situage Simatupang. Tuhan Yesus memberkati kegiatan NHKBP. A2. Kebaktian Padang. Pada hari Rabu 19 Juli 2023, Punguan Ama Ebenezer akan melaksanakan kebaktian Padang bertempat di Pantai Wisata Galesong. Tuhan Yesus memberkati acara tersebut dengan berjalan dengan lancar. A3. PA Seksi Ama dan Perempuan Seresot Sulawesi Selatan. Hari Kamis 27 Juli 2023 yang akan datang, Seksi Ama dan Perempuan HKBP Seresot Sulawesi Selatan akan mengadakan PA. PA dilaksanakan di Gedung Sekolah Minggu HKBP Makassar. Masuk pukul 17.30 WITA. Dihimbau kepada seluruh seksi ama dan perempuan Seresot supaya menghadirinya. 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia. Gerakan Rp2.000 untuk diakoni sosial HKBP Makassar. 6 Kesekretariatan. 7 Pelayanan. Ibadah atau kebaktian wilayah. Wilayah Korintus, Selasa 18 Juli 2023 di rumah keluarga Amang BS Aritonang, ST Ibu Sintua SM Boru Siringo-Ringo SE, diadakan di Gedung Sekolah Minggu. Wilayah Galatia di rumah Amang AF Samosir Inang Calsit EJ Boru Simangunsong. Rabu di wilayah Kolose di rumah Bapak David FM Pasaribu Inang Dr. Pera Nopita Boru Silalahi diadakan di Gedung Sekolah Minggu. Acara pertanyaan masuk pukul 19.00 WITA. 8 Pengumuman. A1. Kebaktian Minggu di Pos Pelayanan Goa. Pada hari Minggu 23 Juli 2023 akan dilaksanakan ibadah Minggu di Pos Pelayanan HKBP Goa bertempat di rumah keluarga Amang MP Sibarani, Ibu Pendeta Dr. SRH Borusiagian MTH. Masuk pukul 09.00 WITA. Sesuai hasil keputusan sermon Parhalado, Punguan Ama Ebenezer HKBP Makassar berangkat untuk mengikuti ibadah tersebut. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A2. Pembentukan panitia. Pada hari Minggu 23 Juli 2023, setelah ibadah Minggu selesai di Pos Pelayanan HKBP Goa, akan dilanjutkan dengan pembentukan panitia kecil dan pemilihan calon sintua untuk pos pelayanan HKBP di Goa. A3. Undangan rapat panitia tahun profesionalisme HKBP Makassar. Pada hari Senin tanggal 17 Juli 2023
Ketua Umum Panitia Tahun Profesionalisme HKBP Makassar Amang Sintua Insinyur H. Simatupang mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat. Dimulai pukul 19.00 WITA bertempat di gedung sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Inang Nyonya Situa G. Manurung M. Boru Sinurat. 5. Bapak Aha Manurung. 6. Ibu Nyonya Wene Baho KR Boru Pasaribu. 7. Ibu Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. 8. Ibu Nyonya Situa Kagul Tom CH Boru Pardede. 9. Ibu Nyonya Situa T. Saragi Boru Panjaitan. 10. Ibu Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 11. Ibu Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. 12. Amang M. Tambunan. 13. Ibu Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 15. Bapak MRH Sinaga SH. 16. Ibu Nyonya Situa H. Simanungkalit SE B. Boru Tampu Bolon. Bagi jemaat yang keluarganya sakit akan memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberkati kesembuhan jemaatnya. Jemaat yang berulang tahun kelahiran dari tanggal 17 sampai dengan tanggal 23, ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa sebanyak 9 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu sebanyak 2 orang, ulang tahun pernikahan sebanyak 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian gereja dapat kita baca dalam warta yang ada pada kita. Begitu juga keuangan pemasukan dan pengeluaran dapat kita baca dalam warta yang ada pada kita. Dengan juga jadwal kegiatan mulai dari tanggal 17 sampai dengan tanggal 23 Juli dapat kita baca dalam warta yang ada pada kita masing-masing. Demikian warta kita dalam minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji Tuhata, mari temarede hita sian buku ede nomor 574 memuka sian ayat sada. Huhut tapasat peliata. Dosa mi
menidebatan sumurung sian saluhut na roha ima mangarajaya teate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kenang hata ni debata nanang taripar dihita di mingguta sedarion imana tersurat di Pesalmen bidu ono 15 mamuka sian ayat sada sahat ayat sia. Pesalmen ono 15 mamuka sian ayat sada sahat tu ayat sia hujahama di tonga-tongata. Puji-pujian tu debata ede sian sidapit. Ikon nalom ni roha di ho puji ikon nalom ni roha do di ho do puji-pujian ale debata di Sion. Jala gararo do tu ho baga-baga. Ale si tangihon tangiyang tu ho do ro nasa sibuk. Gumogo do aka alu-alu ni hajahaton sian ahu. Saihoma manesa aka pangalao Sion nami. Mertua mahalak na pinilitmi. Jala na niloasmi dumonok. Mangingaton aka alaman mi. Say pasabam marohanami. Binahin ni hinadenggan ni bagasmu. Jorom na badiyay. Tung nasokal do pangalusim tu hami di bagasan hati goran. Ali di batani hatuaun nami. Haposan ni saluhut ujung ni tanoon dohot laut aka nadawi. Hodo si paojak aka dolok marhite-hite gugum. Marhohos haguguun. Hodo si pasohasak di aka laut. Hasak niya kagalubang nai dohot oga-oga niya kabangso. Jadi mabiar ma aka partopi laut maradopon tada aka nabinahin mi. Marulup-ulup ma dibahen ho aka permulaan ni habicaran dohot hasudutan. Ido sahat. Alai hujahama di hati Indonesia. Mazmur 65 ayat 1 sampai 9. Untuk pemimpin biduan Mazmur Daud nyanyian. Bagimulah puji-pujian di Sion ya Allah, dan kepadamulah orang membayar nazar. Engkau yang mendengarkan doa, kepadamulah datang semua yang hidup karena bersalah. Bila mana pelanggaran-pelanggaran kami melebihi kekuatan kami, Engkaulah yang menghapuskannya. Berbahagialah orang yang Engkau pilih dan yang Engkau suruh mendekat untuk diam di pelataran-Mu. Kiranya kami menjadi kenyang dengan segala yang baik di rumah-Mu, di bait-Mu yang kudus. Dengan perbuatan-perbuatan yang dahsyat dan dengan keadilan Engkau menjawab kami, ya Allah, yang menyelamatkan kami. Engkau yang menjadi kepercayaan segala ujung bumi dan pulau-pulau yang jauh-jauh. Engkau yang menegakkan gunung-gunung dengan kekuatan-Mu, sedang pinggangmu berikatkan keperkasaan. Engkau yang meredakan deru lautan, deru gelombang-gelombangnya, dan kegemparan bangsa-bangsa. Sebab itu, orang-orang yang diam di ujung-ujung bumi takut kepada tanda-tanda mujizat-Mu. Tempat terbitnya pagi dan petang Kau buat bersorak-sorai. Demikian firman Tuhan. Di hamua kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, asaboy umura mga tusi turpuhon, jalaboy mengarahkan tu bagasan ngulut ta do trohata,
Iko jolo mulak kita muse tu topik minggu na tersurat di Warta Jematai ima pangaramotion ni debata tu bangso na pinilitna atau pemeliharaan Allah bagi umat. Asa bolobor hatita dina makilala di pangaramotion manang pemeliharaan Allah di dalam kehidupan kita. Sianido hita boy mangatusi mamereng sian turpuhon bohade bata mangula di bagasak kita jala boha hita lau bertanggung jawab mangula lomo ni rohani de bata di bagasan. Sian pengakuan ni parpesalmeni majolo hita mamereng borhat bohade bata mangaramoti bohade bata memelihara nguluna di hati dakon ibana do hagugon dot huaso ni debata na mangaramoti madongani ibana na setotong manangihon tangyangna manangihon aha na pinangidona siya debata say ditangihot debata say dioloy debata aha na pinangido. Memang di kenyataan di perdalanan ni ulaon do panguluan ni parpesalmeni tung macai gudang do na dibutuhkan ibana pertolongan ni debata ala dihilala ibana do hagalion dohot kelemahan ibana na sumergogo ibana sa sitong na disadari ibana tanpa Allah tang margogo ibana say mangido may ibana pangurupion sian debata. Diurupi debata ibana diragam di perdalanan ni ngulu. Jala laos dihilala ibana do di bagasan perdalanan ni ngulu ni ibana songo dia debata mangaramoti madongani ibana memelihara nguluna ai sian hadirionna nang pe jolma perdosa gudang ibana nang pe gudang kesalahan ibana alai disesa debatado dosana jala olo ibana pauba rohana laos disido dihilala ibana songo dia debata rap dohot ibana asa dakola di padonganion ni debata di bana alai dohot do dihasesani dosa manang boy di jalo ibana hasesan di dosa siat debata nang pesasitong nadang layak ibana dia dupan di debata disadari parpesalmenido dohot disadari bangsoido memang tung solayak donesida ala ni gudang ni hahurangon na ai di parnguluon na sigano pari jot do nasida manudali debata jot do parpesalmeni dang say di hari koton pajupang dohot debata dang diulahon persuruon manang tona manang patik ni debata lau sido di rajumi nasida pardosaon manang pelanggaran manang kesalahan dia dopan ni debata alai radido debata manesa dosa nasida. Jala laos dihilala parpesalmenido boha pemeliharaan ni debata padonganion ni debata di bagasan nguluna marhite na dilehon debata tu ibana keadilan ni nanakin diayat onomi hati goran ni debata di pasitong debata ibana sahat tu ibana hati goran siat debata sasitong na anggo dia dopan ni pertibion anggo dia dopan ni jolma tu solayak do ibana dibenarkan dang layak ibana menerima hati goran dang layak ibana menerima keadilan alai debata bertindak gabe di pasitong debata ibana di patuduhon debata tu ibana keadilan ni debata keberpihakan ni debata tu ibana dung bertobat ibana dung disesa dosana dung say mangalu-alu ibana tu adupan ni debata ditangihut debata ibana disido lam jupang ibana keadilan di bagasan parnguluon jana na paupaton
di ida jala di hilala parpesal menido. Boha pangaramotion ni debata di bagasan nguluna nang pangaramotion na di tonga-tonga ni pertibion pemeliharaan Allah di dalam dunia ini. Tung sudedo di bawah kuasa, di bawah kuasa ni debata, termasuk aka bangso-bangso, termasuk aka galubang, termasuk aka hagogon na terjadi di tonga-tonga ni pertibion, di toru ni kendali ni debata, di toru ni huaso ni debata, ido na terjadi jala ido na ni pakila lahon iban. Lausido akamang nang kainang nanaing sihanguluhonota jala nanaing tiruad dihita marnida dohot makilala pabahenan ni debata pangaramotion ni debata pemeliharaan ni debata di bagasan ngulut. Ido na niajak na jununa dihita dia pala di minggu Trinitatis Son asa tahilala bohado huaso ni debata bohado debata marhuaso mangaramoti nguluta memelihara kehidupata di perdalanata nuai. Pas dosong parpesal meni iko kilalauta do nasodong guguta sasitong na anggo di perdalanata di tonga-tonga ni portibion. Tung suadong do kemampuan ta melangkah mardalan mangulu anggo holam mga sahon gugo dohot wasok. Ala memang di tonga-tonga ni perdalanata guk marai boydo terjadi siap portibion marai boydo masa sian akadongata sian nahumaliak kita. Bahkan keterbatasan ni kemampuan berpikir ta, keterbatasan ni kekuatan tubuh ta, keterbatasan ni sudi nadong di pamatang tahun. Alai tung debatado na mangalehon gogo dihita, na mangurupi hita, lau melangkah mangula siulau ta, ubay na bodo pehita mangula sahatu sadario. Kesadaran ini macarikot doi akamanga kainang di bagasan nguluta asa tatada jalata ida bohade bata bertindak mangurupi hita bohade bata bertindak memelihara perdalanan ni nguluta. Molo sai hola dirita tapangasahon kemampuata tapangasahon manang tahilala sudina terjadi na taadupi noang itu karena kuat kekuatan kumolonita do pasti do honorta dang alani debata molo tadok do alani kekuatata alani gogokku doi uban terjadi pasti do gabeta hilala dang marguna dang mangula debata di bagasan gulu alai sebaliknya molo tahilalado manang tahapor syaido kelemahata di bagasan ulauta di tonga-tonga ni portibion alai diurupi debata jala di dongani debata disima tahilala debata mangaramoti madongani hita termasuk doi yakamang nang dia kaperdalanat molo mamulus si tanwaing di perdalanata sian jabutta tugari jaon pasti do iko dohonota alani pangaramotio do padonganion ni debata. Molo di loas debata hita mermuduhon akayana kota mermuduhon keluargata molo di loas debata boy merdalat di bagasan hasonangon dohot las niroha keluargata totu ko dohnota do ala pangeramotion dohot padonganion ni debata doi di bagasan ngulut dohot ragam dope na boy idauta songoni dina majagai anak kota majagai poparata, majagai keluargata, majagai sisolhota, disima peran ni debata, natahilala, sairap dohot tita, mangaramoti, madongani, hita. Jalan apa dua hon songon parpesal meni ikon hilalau tado tunggalani asini rohani debata do mangne sana sadu satta dohot akapalangkarat.
tung suadong do nama doksya kita angguau dak kaya merdosa, angguau dak kaya mangulahun hasalan, pasti do sudah hita merdosa. Nungasay mula-hula ki didok di jamita. Alai ikut dohnot tado mula-hulak do debata, lau manesa do sata, sai di sesa do ganup ari, sai di sesa do ganup tiki do sata, asaboy hita, pajupang doho tibana, asaboy hita marparsaurat tibana, asaboy hita berkomunikasi tu ibana, songon pengalaman ni parpesalmin. Ahamai tak kabang kenang ngusa sitong dan dia dupan di debata. Hola di tongan di bagas tapi hita nunga merdosa. Hola di persauran antara suami istri nunga gudang merdosa. Holan antara ni natoras tu ya nakon tu natoras gudang merdosa. Boy dopei merdosa holan alani pakkatayon manang komunikasi. Alai boy dopei muse merdosa alani pamereng. Merdosa holan alani kecemburuan doh takalan na asing dope. Sai do tadok do danga dong partikian na tabolus so di bagasa dosa pamatang taon nagaleon. Ala sai gudang do tuntutan di daging taon naso pala isa sitong na lomoni roha ni debata. Takolani pardosa ota dia dopan ni debata. Gudang do kesalahatan dia rupan di debata dang taula lomoni rohana. Bodo do honota dang ado kulao si patik na sapului sude do jaga yaria do borngin alai bodo merdosa hita ala dang taula tuntutan Allah apa yang Allah butuhkan, Allah yang ajarkan di dalam kehidupan kita dang terulah kita dang terpatupahi. Halak na soboy mangula, halak na soolo mangula persuruan di debata, tentu dosa doi dia dopan di debata, ala nungga di jalur tugas, tetapi dang diulahon, dang dilaksanakan, dosa doi dia dopan di debata, alai sai dia judo hita, sai dia judo hita, dia kahahurangatai, dia kahagaliotai. Ido salah satu pangaramotion ni debata no balga di hita. Molo sai dilaluhon uhum na tu hita. Setiap berdosa dihukum pasti nggak sudah hita mati. Pasti sudah hita dang boy be jong dia dupan ni debata. Alai debata dope mangaramoti madongani hita satu tikion. Jalan na patuluhon debata do na mangalihon hati koran na mangurupi hita asaboy jupakita keadilan di bagasan perdalanan minggu. Gudang sa sitong na ketidakadilan na muncul di tonga-tonga ni pertibion. Bahkan mungkin sia dirita, pikirata, nguluta, sering do hita sendiri bertindak tidak adil. Bahkan boy do gabe hita sumber ketidakadilan di nahumalia kita bahkan di tonga ni bagasta nang di parsaurat. Asal lo bisa ngonima nang sial luar ni dirita ketidakadilan sering terjadi. Apalagi dia ke komunitas, dia ke parsaurata. Ketidakadilan ni bodo semakin merajalela di pertibion. Alai saya debata membela, mengurupi halak na tertindas. Keadilan ni debata saya mengurupi halak na saya didodoni ketidakadilan di bagasan penguluan. Diurupi debata hita mardalan, diurupi debata hita jongjong, diurupi debata hita boy bersama mangolu dohot nahumalia kita di tonga-tonga di pertibion ala ni keadilan ni debata na mangula di bagasan. Laus taida do songo dia pangaramotion ni debata di nguluta, laus songi di nahumaliak kita. Mau lihat ma di debata takolak kita di sarihon. Alai di sarihon di ramoti do nahumaliak kita. Asugari so di sarihon debata nahumaliang hita pe
totu dohot dohita gabi hacita hilala ay gurugutan niya kanaso di sarihod de bata mai alay sudido di sarihod de bata nang so manada ibana nang naso makaporsyay di sarihod de bata asaboy berap mangolu hita rak merdala di tonga-tonga ni Portibion nang piadong hasurungata di lehod de bata ima dihasesani dosa nang peaso adong hasurungata di lode bata na semanangihon pangidoata nang peadong hasurungata di pasat de bata na majalo keadilan kita di bagasan ngudutta alai waso ni de bata pangaramotion ni de bata padonganion ni de bata luar biasa di tonga-tonga ni Portibion asa marhite sian pangaramotion do padonganion ni de bata lau sianido taida bohade bata bertindak mangula di tonga-tonga ni Portibion bertindak secara khusus tu hita kena makaporsyai ibana bertindak secara umum tu sidena tinopanai di tonga-tonga ni Portibion siani mahita kamanga kainang di jo marhite turpuhon songon parpesalmeni asa memuji dohot pasangapod de bata membayar najar tu de bata mengucap syukur tu de bata ala ni pangaramotion dohot padonganion dohot pemeliharaan ni de bata di bagasan ngulu ido natinaryason ido nani suarahon ni parpesalmeni ikut tu de batado puji-pujian ikut tu de batado pasahaton na aha baga-bagana ala ni sude padonganion do pangaramotion ni de bata di bana hidup bana di sude songon pesalmeni molota jaha mulai sian pasal 1 pasal 150 i ungkapan ni bangsoi ungkapan ni parpesalmeni lau mamuji do pasangapod de bata ala ni godang ni pangaramotion padonganion ni de bata di bagasan nguduna lau sido nang jow-jow ni de bata di hita nang di perminggotan wain asa dohot kita mamuji doho pasangapod de bata manggarar baga-baga naung tapasahati tu de bata dohot makamulatehon tu de bata di sude aha naung tajalo siat de bata ragam cara lau mamuji do pasangapod de bata salah satu song na somal tapatupa mangedehon ede puji-pujian di de bata mau lihat ma di minggu tesadarion sesuai dot haputusan hudok kami di Perhalado dak pola pakai LCD johita beberapa saat asa tututa mulai jo muse lau mabuka bukui jala tabereng not nai mangidehon asa suman pangidehon notai alai pos maroha muat tolo hola sebulan doi anggo bulan selanjutnya pasti do muse pakai LCD alunga gudang rasongonau gabe rano di ide surati nang dibukui aso bal ketulisan nai tong do pakai LCD ta alai anggo sebulanon songoni majolo hita pakai buku asa unang lupa hita menjaha dohot mamereng bukui dalat mamuji de bata asa ede puji-pujian nata dehoni nata jahai asa unakulan puasi sian suarat tai unang asal holat tai dehoni alai betul-betul borhati sian rohatta sian hapor syaotta lau pasahaton puji-pujian tu de bata nunga gudang nuaing holan tabun yedeina madi edehon alai makna dohot perbuin yedei tang menggerak be di bagasan roha di bagasan mulut naing do tahayati edei naing do tahayati suarai laudalata memuji do pasangapod de bata memang dang sebui betarbaik kita songon penulis ni edei panurat ni edei yang begitu luar biasa menghayati nasida manuraton edei alai pino makna borhati ta sian panadauta sian pangaramotion pemeliharaan ni de bata di bagasan mulut ido sada jauh-jauh ni de bata tapuji ibana di bagasan nguluta marhite parediota tapuji ibana marhite sian pertangyangota tapuji ibana marhite papahenata
di bagasan ngulut tamar hite parangetta tingkah laku dalata pasangap debata ala naung tahilala songo dia debata melihara nguluta songo dia debata madongani hita napa dua hon jauh-jauh ni debata tu hita asa tagarari baga-bagai itu debata moro di hata nasing di dok membayar najar gudang do naung tajaji hotu debata alai dang taulau holan nama maingot do bahi asa tarinung kabohado tutu hita lo mangalusi dohot menanggung jawabi si anak kabaga-baga na tapasahat tu debata beragam nang taberbaga-baga tu adupan ni debata dijulu ni debata bahkan dijulu ni altaron tikina mabuan akan kota hita tu debata bernajar do hita mengajari pagudang-gudang mabuani tu harajaw ni debata buhado tabain waing tutudo taulahon secara dengan pasti do gudang madok dihulahami do alai buhado naing ngase sesuai do tuntutan do na pinangi do ni debata taula hola merenung do kamanga kenang wadu tutu tarinung ka majolo nunga tatang jawabi songon naung tapadat tu dia dupan ni debata law songon ini tonga-tonga ni parrumah tanggaon marpada do dia dupan ni debata boha taula do dengan perpadana tai di tonga-tonga ni parrumah tanggaon masih haholongan di tonga-tonga ni rumah tangga marpada do hita dohot debata ditiki malua hita maka tidak ko kapor siaw kita dia dupan ni debata wahado hita tagamon taalusi doi madok ikon mangulahon hata ni debata na ginuruhon nai nagabi o jahanna boha taulahon do hata ni debata na tapadaton dia dupan ni debata ala hata ni debata do nagabi hanguluad di hita adalah terdohatan ni debata songon ajaran ni Kristen Protestan di bagasan mulut tadang terpengaruh hita dia ka ajaran-ajaran na asing na berkembang dohlat do pe padata dia dupan ni debata mungkin padan secara personal ditiki martangi yang ibana ala mungkin hagugutan urupia Tuhan ala yomba padaku ninna digarari do tagamoni macam luar biasa gudang ni pada tetuadupan ni debata di sido hita disungguli son parpesal meni di bagasan sadarion asa taulahoni asa tapatupai asa di sido nagabi dohot tita manada do makilala di pangaramotion doh padonganion ni debata di bagasan ngulu madok mauliat itu debata ido napatuluhon dong mamuji do pasang hapot debata manggar baga-baga tu debata alai madok mauliat itu debata nian hampir saja ladui alai na mengucap syukur saat doi mempersembahkan persembahan yang terbaik tu debata bohado hita tutu mangalapati mangatusi jala bohado hita dinalau mempersembahkan persembahan tu adupan ni debata napaupaton maka mga kinang nagabi tanggung jawab do tugas ta dihalak akan nong manada do makilala pangaramotiyo do padonganiyo di debata di bagasan nguluna di jo mahita olo pauba roha ala naung radi debata manesa na sa dosata hita piatong naing maolo bertobat naing maolo pauba rohata asa tutu diburi jala di paiyas tu hatahi ai ido na pinangido ni debata tu hita olo hita pauba rohata olo hita pauba pangalahota dia dupan ni debata disima gabe lam martabata bajalota pasu-pasu ni debata disima lam tutu jalota hasesani dosai mabakita sonang pakilalata di perdalanata di tonga-tonga ni portibio di perdalanata di nama molusita di ragam ni namasa di portibio molo nang disesa debata dosata molo nang olo hita bertobat molo nang olo hita pauba rohata toto diganup ari
sai ibaru mangulutta dia dopan di debata. Ngolo nong ibaru ngulutta. Totu ta tinggal hon ma nama baik kita sorat, nama baik kita dokan manuhu ka kahahurangata. Ala tahilala pangaramotion ni debata, tahilala hasesani dosa na pinatupan ni debata, di sido gabelam tabu pakilalata di nama delani sidalana. Ido na tahiri makamang di bagasan ngulutas songon parpesalmeni dung dihilala ibana do padonganion do pangaramotion ni debata, dung dihilala ibana parmahanion ni debata di bagasan nguluna. Gabe sonang rohana ido bena mampu par pesalmeni songon na nidok na di pesalme 20 tolui Jehovah si parmahan parmahanion ni debata mabek kita sonang pataru hita tu labuan na sonang pataru hita tu japalan na lomak pataru hita tu las ni rohana manotong ido na tahirim ido na taparsita apalagi ma lau majalo tupal hanguluan naong pinarani di debata. Ido na niulan itu hatta Jesus roto tonga-tonga ni pertibion. Ro ibana mangalusi hita, mangalusi akahurangata, ro ibana manesa na sa dosata, ro ibana pajongjong hati gora di nguluta, jala ro ibana laho mangalehon hanguluan na saliling nililing na. Asa dapotan las ni roha hita, dapotan ahana tahirim, ahana taparsita di bagasan nguluta, ima naong pinarbaga-baga ni debata, atong borhat mahita, tu sima tatuju, marita seto tong tapuji ibana naong ro manesa dosata, tagarar makabaga-bagata, jala setadok mamauliate, uhut tapauba rohata, dia kahahurangata, dok lemahata di tonga-tonga ni pertibion. Amin, matang yang mai. Tukuhilalahami do Tuhan pangaramotion pemeliharaanmu di ngulu nami aut unang na diramotiho dipelihara ho ngulu nami totu marmara do hami jalanunga mate hami hinorhon ni dosa hinorhon ni huaso hagugun ni pertibion alai hodo na paluahok kami hodo na madongani hami, jala hodo na marmahani ngulu nami. Hodo nang namanesa dosa nami, jala hodo na mangaradi hasonangan di hami. Atong urupi hami, asa say hupake hami tiki ngulu nami, lo mamuji do pasangapuko. Asa sehukarari hami aka baga-baga nami tuho siang ulu nami padan nami lo songoni madok mauliate tuho olo hami pauba rohanami gabi mangula lomoni roham pai baruhon ngulu doho pabahenan nami ganu pari ganu tiki dung hu pauba hami rohanami. Todim to di porbadia mangurupi hami, mangajari hami, patauhok kami, laho manada bapahenan mi, dohot mangula lomoni roham di ngulu nami. Di bagas tikyo petuhan pasaton nami do toho nang sudi perdalanan ni huriam, terkhusus mai diakayanakon nami natongon nuaing patu paritrit do pembekalan di Tanjung Bira. Homa nama dongani nasida, mama sumasu nasida, jala todim mangurupi nasida, asa boy lam tu takasna nasida, makanguluhon hatam, tarlumobi, lau patupa, lomo niroham disadok parnguluon. Laos pasaton nami do nang disakap ni punguan ama Ebenezer, tina patupa kebaktian Padang di tanggal 10 siang na nengro, homa na mga ramoti madongani, jala homa masu-masu ulaw ni, lampatakason may panadaw nami di sudi pangatur mudo pabahenam,
asalam takasami mamuji do pasangapo ko sian nasa roha do pikiran nami. Lausong ni di kegiatan ni ama do parupuan di PA sa resort homa na patuluson asa tutu lampatadapon hatamay di roha nami asalam huapor siyay hami jalalam hilalahami do padonganion do pangaramotiyomu di ngulu nami. Losong ni Tuhan pasaton nami do di bagasan tikyon nang disakap di ibadah na mangihut na nagsipatupaw nami di pos pelayanan goa. Say ho man patuluson, ho na mamasumasu, terlumobi di ibadah minggu, losongoni di pembentukan panitia kecil, dohot pemilihan calon situa di tonga-tonga ni pos pelayanan goa. Asaboy dengan uli mardalan, jalaboy di bagasan sonang ni roha sa dok ruas ni huriam majakon ho mamuji do pasangapoko marhite-hite huriam di pos pelayanan goa. Di pertama nami losongoni nang di rapat panitia tahun profesionalisme tu hari marsugut homa na hadir narap dohot hami di pakatayoni. Asaboy dengan uli Tuhan urencanaho kami di pesta dohot di lasni roha dohot di pangaradion nami madalaton aka rencana di tahun profesionalisme lau mabohali sudiruas ni huriam mabohali parhalado ni huriam lam tutauna manghut toko lam tutauna makubasi di tonga-tonga ni huriam. Di pertama nami losongoni nang aka ibadah na nagsipatu paun nami totong maho Tuhan na rap dohot tami jala diaka pertangyangan nami saya tangi honommu aha nahu pangido hami nahu hirip pami terlumobi nang di tonga-tonga ni keluarga na makasuhuton pertangyangan na nagsipatu paun nami di mingguan. Di pertama nami losong ni nang akadongan nami na di bagasan parsahiton. Inang nyonya si Matupang boru si Manjuntak. Inang Banjarnahor boru Manulang. Inang Parulian Pasaribu. Inang Manurung boru Sinurat. Amang Aha Manurung. Inang Naibaho boru Pasaribu. Inang Stanggang boru Huta Barat. Inang Gultom boru Pardede. Inang Saragi boru Panjaitan. Inang Storus boru Panjaitan. Inang Silaban boru Papahan, amang Tambunan, inang Silitonga boru Samosir, amang Hasinaga, inang Nyonya Simanukalit boru Tapubulon. Tung tuhodo na sida pasahaton nami. Asaho Tuhan na setotong mga liugogo daw tayo pasod di nasida. Tarlumobi di inang Nyonya Manurung boru Sinurat, naing majalo ulaw na badia anon. Tukoma Tuhan na mga radi rohana, majalo hasesani dosa siyako, asa tung iyas jalabadia na sida di julom. Losong ni Tuhan pasupasomu aka ubat na pinakin niya kadongan namin na dibagasan parsahiton. Asa boy na sida lamargugo marahay pasod dia kaparsaoran namin tutik kinanang ro talumubi lau mamuji do pasangapok ko. Di batama nami losongin yang dia kadongan nami na marulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Mauliati matuhan sedih liakodo gajang nyumur di tonga-tonga ni dongan nami na marulang tahun kelahiran dohot na marulang tahun di pernikahan. Lam tabay malas ni roha di nasida. Lam tabay pasupasum di nasida. Lam tabay aha na hinirim na sida di tonga-tonga ni ngulu losong ninang di tonga-tonga ni parumatanggaon na sida asalam marulupulup na sida tujuluan niari mamuzi do pasangapoko dohot makkamulate honidi dengan nibasam naong pinatongomu di pardalanan ni ngulu na sida. Di batama nami losong ni pasaton nami do nang ngulu nami asa hototong na mga ramoti madongani hami dia kapardalanan ni ngulu nami bi dohot di tonga-tonga ni keluarga nami.
Terlumubi matuhan dia kaya nakon nami. Dinanang mamasuki pendidikan na baru. Say pergugoy urupi na sida patao na sida Tuhan. Asaboy dapotan bohal na sida untuk masa depan na sida. Hanggang lebih maju na sida Tuhan. Lau menghadapi zaman, menghadapi perkembangan na luar biasa nuang di tengah-tengah ni pertibion. Di batama nami, posto rohanami diho. Say ho mangurupi akan natoras. Manugunugu akaya nakon. Mengarahkan akaya nakon. Asaboy dumenggan Tuhan. Pernguluan na persikolaan na tujuluan nyari. Posto rohanami, mga sahotod tau dua akan natoras. Mendidik, mengajari, manugunugu akaya nakon na pinasahatmu diha. Di batama nami, losong ni pasaton nami do tuho nang akadongan nami. Natongon waing dia kaperdalanan. Sa totong maho Tuhan na mga ramoti madongani na sida. Sa totong luwasom mo na sida. Mulak mo sa dibagasan hay pason. Tumakasaron jalabuy hay marsaur dibagasan lomo ni Roham. Nang dia kadongan nami. Narap paminuaing dingananon. Narap marsaur sian akka jemaat narot berap marminggu do tami. Hati mula pinasida tu akainganan na pakubasyon na do keluarga na totong maho Tuhan na mga ramoti madongani na sida. Asa rap marhay pasok kami ala ni panggongomyom mo ala ni pangaramotiom mo di hami gano. Kurasi hami siyan nasa dosa dohot pangalasyon nami. Asaw ng terabat paso-paso na nang spasatom mo di hami. Di bagasan Kristus Jesus, tangihon jaraw loy mapangidoan nami. Amen. Tapuji matuhat tamat hitede siyan nomor 525 ayat sada dot seterusna huhut papungu pilihan. Si
tapasahat mapilian na tapapungon to adupan ni debata matangyang mahi. Ali debata amanami na dibanuagijang hodo haroroan ni saluhut silolo na denggan dot naso libasan na maulutos. Upasa tami masyan na nilion mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilianon. Pati bulon harajaw mo dito nga tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gudang ni si leon mito hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banuagijang sabi norbadia magwarm sayro maharajon say saut malo maniroham di banutongon song na di banuagijang lehon matuhami sidero nang uluan siapari si samadosa nami songon panesa nami di dosa ni dongon na mardosa tuhami unak kami to gihon tu pangunjunan palua mahami siyan pangago. Mulak mahmudi baga sadami jalapa jalo mapasu-pasu sian Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamahu. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.